Moi roztomili, posłuchajcie, skiel się wzięny miana miesięcy. Każdy miesiąc ma swoje miano, a one pochodzą od jakiejś wiecy. Toż wam to spróbuję jakoś ich wyłożyć. Styczeń. Styczeń się mianuje tak, bo się styko z grudniem, a z łońskim rokiem. Ale można się na niego prawi tak od słowa styki. A to w starucnej Polsce są kąski drzewa, hebzi, co ich gazda zbierał dyckich net na początku roku. Tyki się potem dawało na zagrodę, baj ku pomidorom, lebo ku fazolom, co by pięknie równo rosły, a stoły, a miały się o co podepsić. Kiejsi w języku starucnej Polski się prawiło, a i tyczeń, miasto styczeń. A jeszcze inksi prawią, że styczeń je od słowa siekać, bo dycki na początku roku się godnie siekło, żazało drzewa, a aj siek mróz po gębie. Z krystego się na styczeń prawiło aj sieczeń. Luty. Luty w języku starucnej Polski znaczy ostry, nieprzyjemny. A teď przeca w lutym są dyski największe mrozy, jak se wspominacie. Na luty się kiejsi jeszcze prawiło grumnicznik, od grumnice, a aj mięsopustnik od mięsopustu. A ganz hańdowni się na niego prawiło strąpacz, albo aj sieczeń. Marzec. Kiejsi się prawiło, że marzec to je od słowa marznąć, albo marzanna. Ale to snoci nie ma prawda. Marzec je bez mala z łacińskiego słowa martius, a martius znaczy poświęcony. Marsowi, poświęcony bogowi wojny. W marcu Mars lzał widzieć na niebie, bo świeci jasno a pięknie. W starucnej Polsce na marzec się jeszcze prawiło brzezin, albo brzezień, bo się zaczły dycki zielenić brzozy. Kwiecień. Kwiecień, bo wszędzie dookoła zaczynają kwiść kwiotki, a i ty na strumach. W języku starucnej Polski się na niego prawiło łżekwiat albo łzykwiat, lebo łudzi kwiat, bo się wierzyło, że ten miesiąc wyciąga kwiotki ze ziemi. Ale jeszcze dycki się może wrócić zima, a przeca w kwietniu je apryla, tuż on se też z ludzi kapkę robi błozna, bo ich wiele razy cygani. Że uzie jor, a jeszcze je zima, jeszcze śniega na padze. Moj jest z łaciny, bo moja to była rzymsko bogini, a majus po łacinie znaczy przyjemny, radosny albo radość. W języku starucnej Polski na moj się prawiło trawień, bo wszędzie było kupa trowy. Czerwiec. Czerwiec to jest miesiąc czerwionego chroboka. Ten chrobok się mianuje czerwiec polski, albo czerwc polski, a kiejsi Słowianie go zbierali, tego chroboka, potem go suszyli, a trzcili go na czerwony pruszek. Słowianie na czerwiec prawili czerwień, ugornik, lebo zok. Lipiec. Lipiec, bo wszędzie kwitły lipy. Na lipiec się prawiło aj lipień. Sierpień, od sierpa, co się nim żazało obili w polu. W języku starucnej Polski na sierpień się jeszcze prawiło sierpień, lebo sierpień. Słowianie na niego prawili stojeczeń, stojączyń, lebo stojaczka, bo przyroda w sierpniu była już tak bogato, że dalej nie rosła, tuż stanęła w miejscu. Wrzesień. Wszędzie było kupa wrzosów, co szumnie kwitły w tym miesiącu. W języku starucnej Polski na wrzesień się prawiło pajęcznik, bo wszędzie było babilato. Październik od paździerzy. To są takie twarde kąski lnu, co odpadowały jak się robiło troczki. W języku starucnej Polski na październik się prawiło winnik, bo się skludzało kistki winogron, a zaczęło się robić wino. Na 10. miesiąc się jeszcze prawiło pościernik, bo na ścierniu leżały ledzykany zbytki obilo. Listopad, bo spadły liści ze stromów. Grudzień,
bo mróz robił na gruncie grudy, twarde kąski, co ich nielza było roztrzepać, a człowiekowi były ganz na nic. W języku starożytnej Polski na grudzień się prawiło prosień, lebo prosinek, a z Krystego się tak prawiło, że w grudniu był adwent, to się na niego prawiło aj jadwent, lebo jadwięt, a jeszcze aj gudnik, bo w 12 miesiącu były godni święta. No a ten prosiniec, teraz mi się tak wspomniało, prosinec Czesi mówią na grudzień, a to jest z tego, że się świnie proszą. A tutaj jeszcze było kwiecień, albo nie, brzezień, marzec. Czesi na marzec prawią brzezen, a w starosłowiańskim to był brzezień. To już widzicie, że te nazwy w czeskim języku więcej przetrwały z tego starożytnego słowiańskiego. Miejcie się pięknie, Rostomili.